mnyano wanjye ryo kumuri chikatso with nagati what about the will that does not allow subdivision of the property especially the land ningashi iteka ningashobora gwa ubutakwikiza okubaganisya namnunga okubaganisa kwitaka enshonge jo kote kagitera mu tochi yabuza ngo umuntu ashimye kuragahurira karagafire bagira ngo tikikire koro waraga reka bo wahire bintu babagane buri umwe kwate hweke abo kubo washazire imitima tarajinganisa yes hatkoro bochura muno mukazi wa umukururumeramu hatkugwitwa mu abana n'abanyabuzare nkibakita kote nkuru ekacharamu actually no muramuzo go bakweta sekana bakaciyaho kote karagira ngo kiregeho koro wabahereza abantu ibintu okabaraga buri umwe abegeho ake atahaze kureberera aho kwatoka tugumye mu kiwagone mutarasharamu mutararabaganasa mutarargeraki nyonye ndita kari yangergumo icyo bakacha kasi na because nka cooperative because nimbasa kuchomwe panitse estate nga panitse kita kari yanyuti ibintu byanje byone abaraze ku benefiting amwe ngabaraze kuvuganye bamwe bona babe bari ba members ba cooperative yebare yes abaturikize n'abashicenga actually abariyo mbibina byabeterine n'abashicenga nome kibakweta ngo windinga washanga ngo ninga company ninga cooperative ninga cyo wakite partnership bayenda mbagido zorovinga nabagiha nubashtama by resolution nubasharamu umwene cyo kibina kiza kuteganisa reka tubagane beruho kandi babagana nabamanyisaho obakweta ngo register general nabamuhamenetse zorukiko nabamureka resolutions icyo nabacyenye ho nabagane bintu taro kitaku silestine mu yer company keje mbagire zorovi majyangu twicerezana company ho ahabo kuba barumu tuba kubasa kwicerezana ngo yegumize hatezo nzibasa gukora washanganka umuntu ayine bintu bingi entasiye rukurgamu ne basa kureberera abana be ninga abantu be abiyasigerwa ngatu wagize ko mu cooperative oyine mwenti 3 wasige bisigaza munana nkebyo witu wasigo mukazi nabana nabatahi n'abanyabuzare konkano yena ngo babagana cooperative yendisha hatsu babagane hoje nubwo babagane uwenta gitware uwakataka kiyeho uwenkorisha tuzortocha zitware baze kupaka sabongera ese tukiragambira abantu no kugira ngo mureke kushitamaho mukazinjire mukono mu kifuba ngo mutegereze uburagwa bwabashimwe n'inganyo kwimwe mushohore mukore haciwe shemerwa rya hatkereste tukura koko bari ano hosting ushemerirwe no kwa tor center rwawe ushemerirwe ejo niyonse nuko sheme kwa no gituramo ko kato kaguma umuntu akozinjire mukono ngo tegereze uburagwa bwasho afariyarshko kuba ni wa mubanza ofota shemerirwe bayi aro kese yinkuma naye kanjirete kesejo ishabana kafa agumuhabana nyina nebe nente zabo nitakari yabo mbona umumbana agenzera yapangisa itakeryo aine consent ya nyina wo atene consent ya brothers na sisters atogo bapangisa kwa bari yaho umujo mukuru inente nyingi ori gumojo pangise o inente nje atori inente nyingi umujo ayizira yajya ati sebo tinkwenda mwitako umushira bashushe miliyoni 10 neta hata ina ugumsha wima mbingo mwitaka kesejo no handling taka tugire ngo yaje tebo ya ogogo ine capacity yo kumbingo mwitaka ya family ya society wamana ubushobozi nabwabuha itakakarikiruru aha hati abwana ogamba wagira ngo nabazarwa hamwe so ubona ne beneficiaries yes hazo over beneficiaries nabakubingamo kana kaina bingo kwa kaba handi na nyinabo bene bajangwa manyata bari yesu kumumanyisa kuruba manyisa kegitaho kikanchikora makuru konko baye ko banere bakazo mukashonda bakajinjiza ogo inente nyingi jimanyisa ngo haka mumuro shana ogo wapangise echangwe cyakukora no kwija ko muri twe baroya tukatabariza baro bakamungarura senteze ayino bi kandi yakatazi no gumtoko katazi ni akasta majeta hard and money ninga hard money received
aho yaina naguze ikibanza cyesheye na compensating iwe niwe uri kumahora aziye kuzirareme bakutwara mu kifa mabuguze bitaro tokahoragaho ekiba kweta ngo obtaining money by force pretense. Yes. Tuwashuma cyamgora ntuwahinga owabshenyi tuwashuma nyamushekera tuwakubwa nokwe owibanda tuwaza nyabushike ninga kiburara tukakushanga umfamu notera yakere musa ahabwe bwakozere ahabwe mu rugwe byese so mwegende sereze nico cyo kurana twandikora identification umukoti nabakugira ngo lete abantu nkababiri hati bihindukire buriya ubintu utwara yo mwine ndanga muntu bamwa identifying hati no ijana abanyabuzare babiri mana nakugamba kimwe ombyahinduye izitekeri hakaro abakaza na mnonga abaye bariyo mbaraksomu muri imbarara eyamakenge bo bakabatunga letters of administration bakabine letters of administration z'abantu bakurenga ikumi bakutunga abananka za gratuity z'abasirikare muntu kubaje kubuza ishi akwachi computer zitunzore ko mukazogu aine letters of administration z'abantu banenjiri 10 wakashwerwa bashija banga bacondoza noho bagirire ngo waza kutunga letters of administration ninga katuje ngo leka kwawiru ebyo kujotinyine ebaraha zo bushwere no yetaga certificate of no objection no yetaga urukiko rweka no yetaga beka kuteraho umukono. Those are safety pins ninga enchinji ezo kuchinjira omuntu wakubasa kubana yenda kwiba. Actually hariho wangambere cyo hariho umuntu abenantebeza bamwe muri baro yazibitu ati nyo bishobira taro umuntu aine letters of administration we administrator atkonka omu muri beneficiaries abinjira abandi umunzungu nwarajiba arajishoroze wenga najishoroza nkohashe actually iteka section 11 omukata bakabakweta administrator generals act ningi iteka kuteka administrator general nijango umuntu yaine letters of administration atabara zaba bintermediating ejomba jeta intermediating nabakutwara nabakukoma nabakushumya nabakusiye konka nimwe waza kutabara intermediating washanga baro yaza bakumanya kubicenga ninga kubuhoza nanye ninkubuza ngo wasiguye kwinga naco zindi konka omusika kabo omukaza kabo musika buri yomwe ayicereza kwa kusika sure hatumanya nyoka into musika ntegera hakoma omunju mukuru nabuco nabasako musika ninga omusika shimye ko ari first born kandi abari omunju itunko tukimanya ko mukariki ombunyankore omusika nabari umwana wo kubanza na munongo w'omunju. Yes. Twina bakweta ngo customer hair na appointed hair ko riyo muri isa toka hurra gamba chefu mungu mukuru wabo jazarwa bwanyuma. True. Warajurire jefu njima isaki no basa kubura umukuru witu kongo uri umukuru wabusha bachetegereza hata barebe nka barenka Andrew Katuni bajengwa akurre binisha benwe yabachwera abo kubana wine sense of judgment mba mu appointing nka heya nko musika aya appointing wabaye ate byo bachara kubukora nkishe wabana nabasa kuchikora ninga bishento baranka nka mwine wabo yafatara jire bagire ngo umukuru wabo ryo mubaji tukuza kusigire ekeje no giheza katujikwase nanka abe no yabo musika wishe aramureka yishe namishi bakweta kuramira aramereka yishe hato ubutugamba muri nyako ko ngati yokora niwe otahano tegenda hi notera abantu mahanda no bagwera ngo kaba mukuru witu hapana obusikana babukwasogwa gizirije actually nyo nchiragambira abantu ndobusikana babukorera kasati we kora niwe mbaji ekibaza kachuka wachigura boxa nayo boxa wagitwara ya burro maduka ya burro muruba aneta nabana ume ngo byasigire nabyo babukongere apana nababukwasogu abshemerire. Reka tureba twansaba kubuze bako nakuza bingi wa tuino mjini wanji
yanagamba ngo corruption yakazabura amahona unoshanga bamuzira nkabashatu ningo kabana toshanga umwe yatunga binyo nijo yatunga biki reka mugaruke hati kenesi abazira abana bitwa busha nibitwa kantu kace iwe korono rai nebintu iwe gumumuramusi umterera kasimu muramusi just kumuramusi harho abazire atakwenda byawe hati kenesi tinkumanyiwe na shono har kukizente ningar kukize bintu konka nushanga nkashona kukizente nakukiza amatega kukama nakukiza n'entasi hati cyangwa nakwenda hoki akasimu tatoriyo tiyejo corruption ninga iwe kora kwataho umushara gwawe iwe mugure retire tactic ojheka hibeka ojitwara haza kugere cyabaho nakweta tonomanya ati nyine nte zanje wanankazi yezo twara wacheteje okay ready hello yes please msibirije sibirota yes tarasis mbuzi evanja okay by the way umkibuzo cy'umusijo nayenda nindaga umwamkanso nayenda nindaga abakazi bonke nimbara kuraga abana nje ntata uko kunyina abakazi banje bashatu nyingabana naza kuraga ibintu byanje abakazi hazo umukazi nawe yaraga abana echo nchikirizo namunonga twatu neiba kweta ngo residential holding ukashanga umukazi nambemwe aine kibanja cye aine enteze aine bintu bi omukazi nambibiri aine enteze aine kibanja cye aine enjuye no wasa kwemera ryo tukundo banafiri abo mukazi nambemwe babagane bya nambemwe abo mukazi nambibiri babagane byo mukazi nambibiri na nyinabo omukazi nambisha tunabagane ebyena nabana be wachetegereza konko takajiro tinyowe otumbwenu otobyo mu omukazi nambibiri bize kwebo omukazi nambisha apana tichikwikirizwa wanyetegereza konka buri kaye ine byayo ne benefit injira ninja wachetegereza nani ikibuzo cyakubuza nicyo kibuzo kiyabuza yabuza nebanja bishatu konka ina bakazi babiri umwe namuheza babiri nijo namuhakimwe manyumburagwa niho ho kubasa kwereza umuntu ningo kamwima konka nabagambira buyo bunani kugambira wahandikire page imwe necweka notekwa koreka enshonga ahabwacho mukazi nambemwe wamuhebanja bibiri kandi omukazi nambibiri wamuhakimwe manyategereza nicyo cyo kushangira abantu mbajya tinkabikora nawe nkabikora nawe mwe niyo nambibiri twara kimwe ahabo kubiwo kashanga byagize abo that is explanation ejo ne enough explanation erukoreka ahabwachi nambibiri wamuhakyo radio sigama rero ukongera kibuzo cy'umushije guma mukanza haro nijo kese ndigiye kura umushija akaino mukazo umukazo yabari yaho yayecanga yayetera yagenda yabakwana reverse nangwa batanaje officially bagenda kuko yabari yaho akayasika nashaka tebe ka munyemera ka mukwata kuya yadbishoga ko umushije wanjye yamuterese mutkanye ndakuje kuri abana banje unatukarije barebe yashikaho yasibaho kuba bo mwabaze tashi atopta natate kandari kuyarire nyekiro kuyamtumchinye cy'abagenyi kuzabera umuyitu munosha yateza kodi yasho kuyamiguru umushija omukazi yakumumushinye kwibayetse abantu atinyotingurugahwa so kese gino no gihandoringuta umushija omukazi akaza yashomyaga tataba nabana bagigine kayanyuna garakabusi ati abaturikize omunyankora inefumu ngwenda yarire kitakurukwero mukambegera ki eruruma ngwende yarire kitakuri yaro umukambanero so hati abaturikize n'abari ya red age
no kimanya je abanyankore bine ndijo fume rwenda kushana neco ngo abakundine otaratahe cyawe ejo warajihurira wahurira ngo umuntu akakunda naho namutahi ogambe bice tukaraga kozaho musango de wanyo kukazo omukazi yatana nibo mwihangwe nugujwa nabana babagana nebintu babagana buri omwe yakwatebi nangwa n'umuntu yaguruka yaza hero yapakasa kasente yakashye omukazi nagaruka kisayi cyenye nyo amwakira kari buriyo bayangi esaheje ryo mukabyana hati wambuza ngo mbabasagitwa busya hati such scenarios nizoba abo kwa bakabatana saje officially through court kunka mwenu nkechitu yo ntugambira abarakundineho iwo takaza kutahebya ugamba sogotamanya tunobu wa mwanjiro kasinga iwo shayi bakundanire iwo korho iyo bwamrango hatano bwa ayino busobwinami ninge shayazatikire iwo buri yakayabatazire na hati nababasagaruka ende yarire kitakuri erebo mukambegire nico cyo kurebera abakazi bomba tukiza amagezi nenda kukigambe cya kigambo cyo bushwere na rukundo omukazi yareba omukazi wiba yareshwekire nawe nabata kumwendeza birunje nayenda yireyo wanyetegereza abo kubaba nabantu abakoze ndagano bakakora ndagano yeshagabo yes tokutaho cyawe tokamanyabwa ntabasa gwenzure kiyaga cyuhe akanyamisho karira kandi kaje katwunka wanukiraje ebukura Watreba ebukura taho nibyo nkebi so abaturikize omuntu yayangine ninga yagenda yadezatinga makakumara emyaka ebiri ninja kwa advising abantu mu filing for divorce obuswero buheze mwashatiwe no gwire bwa sirimu bweberebi umuntu yarga yaza kashari yaswerwa yamana imyaka inga hiyazare n'abana yarga ho yazibanda yaswerwa kuyahurira byarema ngo yagaruko wanje apana oshemiriro mu process yashwirwa handi obuswere kumara nobwo kuba yakusigira abantu buheze ekindi yabuze kibuzo go justice ngo hino mukazi yakareta abana yabaherezo mushija kwayizayize kubareba nyina zara yamwirsi nenshobi of course hariho other factors is to considering no basa kushangani wabasigireho muringo mubi nico bariyomba kubinjira konka yagaruka nko muzire no mureka reba abana be abo kubitekana mwiciriza kureba ki abana be mwene kwa kusobanje rwamburangiriza karonda okwara barebe kabura kore cyo kibuzo cyashire kibuzo cye wano twinabo tweta mu stakeholders of family issues ecyo kubanza no tabazo mu herosizi no bushoborozi ahanshonga z'abana na namaka neco binire secretary wa family and children affairs akachiko kabantu twine ezaba kweta abakweta mu probation officers mbashita mama district nabona stakeholder bamani ombinshonga z'amaka twine police bakweta mu family and children protection unit no jumai aha region nekurwa vera isinjiro na yeriyo nekurwa patients nimba kumanyira kandi kanwa nsiba mwabo nabanda nabara district ho probation office no then korota jiro zo mukoti hata haife ya radio westa harho court specifically kwanduringa ibintu by'amaka it is a family and children court isinjiro eriyo bahiriza no kutagurede tu uwo kwanduringa eshongezo specifically ahiba tine grade 2 bine grade 1 orukubana handling eshongezo specifically eshonga z'abana no genda no mugambira kandi zomba zuhurira hihi tubakucira kuzihereza bwire bwahari no organo bagambira timbenye n'abana banyinkazana n'abana banje na Kenesi ngiriye kubareba babanye ngiriye kubataya irankanye nabo bandemese banyirukanzya nemihi kote handika ngo twantushaba urwakana abana abo bareta akoti babugane nyina kandi ababugana abagurura nayo gatabanywa
yatakubasa yo gati nabaretera nko bushera ninga kasoda kandi bakanywa ahabwo kuba ninye nabo yabarishe nishe nuwishe boti binisho ndijo abo kuba kacweka ka kashatu mu mateka g'abana nakagera ngo abana nabo mushija no mukazi kandi bashemeye korerwa mu buryo buru bakumanye dini yabo bakumanya ate byo bintu tukubanta bugamba bino buzare twantugamba aburago abo kuba ko kushwera wazara wagera abana wafa abana nabo bakutunga byabo mwena no mukubora ushemeye kuba no borra bakurga hariwe no ground kiyo kushanga ngo batanu mukazi no mushije babagana abana tatu n'abana bana twarababe na twarababe izitire kiruho konkana bakira kureba aha welfare y'umwana hatu wori yo mushija abana babishite bakubako imbarebera sex hatu sunoza kubegeza kanshi mukazi kanyira gashurwa wahorerato mwe n'abana banje baze kushurana na nyinabo twinagana mateka gabakweta adoption abo ko adoptinga abana gine rules are very stringent tabakwereza mwana ngo mwadoptinga uri mushija wo mushije otine mukazi kandi atakumukeza myaka avernago hati twihite ko turko paturteko ni cicirizo nozo mukoti abana bona tabanje mushunu mu nyuma ubwana bwishije ngo ntabugira iwe tokabhurira tuksibo mukoti ntoze mshango ya environment omuntu atanzira abana be hasikorotine mukazi no izo munundu gumu mu wiki abana wabasigo munju omushino mukuru n'imyaka abandagumwe omushari yaho naza kubata babari abana bari hansi y'imyaka 18 n'ababaho mukazi n'abatwara abana barengeje imyaka 18 abo mbeshara mbanyundo no genda no kandi aba bana bari hansi y'18 utajya kunofaga batwara otyo kote neba hurikiriza nibeta ko mbeta abana abo bababuza ngweza shona nyoko naenda kugenda no hata naza kwecho kurebera hariho mushija akakira kwiha abana hishomero asitamanka bomanka ho mucaya bakoraho muwaka abazinjiro mpira bazana konko wabira chirmano musenta kariyo mukazi nagura zayo gati nabatwara swimming pool urwa mukaga na sande mwe nabateka mwebye byenja urajanja waze kintu mwe nubukashishagiro butikirizana no mushije atabana nimba twara nguno batwara ati ninye nyine sente hatere areta perori yajenaga hateka harawe ensizi sente zikanyomura muzareba ati beta bana ngwimwe numwenda kugenda no umwana ati ninjenda na tata abo kuba nantwara isomero anyihayo ankora homework anzinjira kapira ebye sente tebiru best wishes of the child so koti ya tomwe kote kasomana the best wish nanagambire section ya kashatu kote necwamu ahariye cyo kuyamba umwana mbageta best wish so umwana yagendanisha umukazi atkaninye nyine sente kandi nyari kushira kubagurra nkabatwara umwana ati nyakikunda neza nandwara hishomero anyahayo anakora homework anzinjira kapira mwene yo kuba ryo muza golf yo mu conference Kampala itetu ino muzire witu na tata koti yasa ya dikuringa twaje kansu kawa yawe burungi ogikorro burago cyurire kandi buragwata bwine oreka kutegereza waheza kuzanchwamba za rufu botumbe no gwe nabukora na hato no bukora hasi ubwire no hindura abo kubaka kabero kefura tegeraki temanywa eshayo naturba kandi tubarufunga ati ni manarga hano hurangwaho ninyuzwa y'umuntu makana akora ready yakashome birango yashora ati nimbendezo mwaka munje naza kwikahansa motoka yanme so eshaha yona orkande tuwarufu korobora kandi oburagwa bukoro mu bicweka bishatu bukore cyandiko kimwe ombahandiko bishatu obubisi abantu ababushemeri kandi orebuke ngo babusayininga ako abantu binje no shanga ino buragwa akahandikire wenka kandi oburagwa tubuku witness ingwa omuntu ari kuza kubibaganaho tubukubikwa muntu ari kuba naza kubibaganaho ejo nensho banyitegereza so abaturikize n'icurungi
kusiga eka yawe shemerirwe kandi kabaga nta bintu byawe nko kucyenda so mutakati nakorobarago mwije tubakororobaragwa imuntu tugambire tubashike bayiwe no muntu yatine mani nko kuwagamba yanyito wonyo nije na ka laptop kanje impandiko burago stamp nimbanjina umukotaro mugaho tuta wachetegereza abakuba ekikora munonga hati na services kwikomba itokta obwo mu lockdown ngakorra abantu binjo buragwa kandi nkambashango waba uko nyene abenyine power zo kugereza zo kutambura nkamvuga motoka yanje abanyabuzara baye bari yo mukabagaburira bitocha abwe abugumana intambura kasha kantine ID ya Vision Group Yes.